time ay 17.96 seconds. Pasok. Jackpot. Galing. Okay. Okay, tuloy-tuloy tayo sa jackpot dito. Meron kayong 10 words, tigli-5 kayo. Kapag nakatatlo kayo, jackpot ka 50,000 pesos. Pwede pang madagdagan yan dahil pag ang mananalo ngayon, babalik sa semi-finals. So sila babalik na sa semi-finals? Pasok na kayo sa semi-finals. Okay. Ang kategorya natin ay hayop. Ina, ikaw ang unang huhula. Yopha. 3 minutes. Ready. Go, Ina. Sa farm. Hindi. Sa land. Hindi pwede. Sa land, may pakpak. Hindi. May 4 ang paa. Oo. Kabayo. Hindi. Karabaw. Hindi. Pass. Sa land. Sa land, farm animal. Farm animal. Hindi. Sa bahay. Hindi. Zoo animal. Hindi. Sa tubig. Hindi. Sa land. Pwede. Sa land. Pwede. Farm animal. Zoo animal. May pakpak. Hindi. Pass. Pass. Sa land. Farm. Hindi. May pakpak. Lumilip sa tubig. Oo. May buntot. Oo. Isda. Oo. Galunggong. Hindi. Starfish. Hindi. Shark. Oo. Pating. Oo. Anak ng pating na dali. Sa land. Pwede. Sa land. Zoo animal. Hindi. Sa bahay. Pet. Ha? Pet. Hindi. Sa bahay. Insekto. Insekto. Peste. Pwede. Ipis. Ganun. Ipis. Taga. Hindi. Taga. Insekto. Insekto. Lumilipad. Pwede. Gamo-gamo. Alita-puta. Paro-paro. Tutubi. Hindi. Bee. Hindi. Langaw. Firefly. Hindi. Dragonfly. Pass. Sa land. Farm. Hindi. Water. Hindi. Lumilipad. Oo. May 4 na paa. Manok. Tigil. Paya. Farm lang. animal. Ha? Farm animal. Ang lupit Pwede. na Inalagaan. Pwede. Sa farm. Pig. Ay, di ba pa Hindi. jackpot? Pig in, pass. Sa farm. Hindi. Land, water, air. Oo, pwede. Lumilipad, eagle. Hindi. Lumilipad, insekto. Ibis. Ibis. Lamok. Gamo-gamo. Gamo-gamo. Hindi. Gamo-gamo. Hindi. Insekto, lamok, langaw. Paru-paro. Tutubi. Tutubi. Pwede. Tutubi. Dragonfly. Firefly. Langaw. Hindi. Tipaklo. Hindi. Pass! Ay, naku. Insekto. Hindi. Farm animal. Pig. Galing. Meron pa kayong 50,000. Kanina 25. Ang total na panalunan nila ay 75,000 pesos. Congratulations. Meron pa. Meron pa. Bumuyog. Basta Henyo, may regalo. Gift packs from Milk Magic Chocolate Drink and Zonrox Plus. Congratulations! Ang Pinoy Henyo atin sa inyo ng Milk Magic Chocolate Drink, EQ Dry at Sunrocks Plus. One for all for one. Bayanihan of the people sa pagbabalik. Now!